Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mr dawq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir tiqpaq tiqca pyeuf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr, Miqyaer gaq-euq lafkhoer nuighoer nuigaq byan-awr dawqcawq puq ma. Aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr yaluf mae laer noeqtmq luf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq heu-anr yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq yaluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq-euq maqdan nya laer taq-aer, nawr narhaq-euq maqdan-eu lof-aer, guiqlanq yale-eu khawf maqdan gar dur mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq nar, Miqyaer-euq guiqlanq aqjox-aer oe nya nmr. Nawr ircuf maeqsaef taq-euq khawf, nawq-euq nymr ghovkhae irlaf maqlaf dov taq nar, aqgar khawf dawr-ir nmr. Nawr ircuf jav gar maqir nar, nawr jawrgar ircuf maqlar-eu beu tawr. Nawr ircuf jav gar ir-awr, nawr maeq-eu lof-aer nawq-euq nuikhanr tiqshir tiqdaev daev ni dawr-awq. Teugar dur mae. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf, saflar paw-euq ja hawr-eu, saflar paw-euq ircuf yapov dawr mae. Tov-aer mar-iq aqgar yapov dawr la? Nymq-mr yagaq-euq dawqkawq heudeuq, saflar-euq ja hawr-eu, saflar-euq ircuf mae. Yawqnan navluf narhaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf jaqluf mae. Jarjaq muiq nar, cu lar-eu lof-aer durni, yawqjawr navluf Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq saflar paw huiqlar manrlar, bymrlar byaevlar taef-a de. Nymq-mr keugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr maeqnaeq ma. Heu-aq, cawqcawq mar-euq garkawv mae. Cawqcawq mar laer aer-eu aqjox-aer ghae gar aer ta. Aqjox-aer cawqcawq mar ya cawq ghoer pyeuf ta. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 13, cawq Yeqsur aqdui gharduq shirdan-euq mae. Yawqha-euq cawq gharduq shirdan-eu navmaqtser huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar mrtaf-euq cawqcawq ghoer-eu, gar mrtaf-euq oeqtiv jav mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq maqdur-eu garkawv siqnya-awr, gar mrtaf-euq tiqjeq mae. Kuirlaf zaqkhav geuf-awr aqcawq naeq-aer gar mrtaf-eu nyiq jeq tiqjeq mae. Tsawrmyanr muiq-awr aqcawq naeq-aer gar mrtaf-euq smr jeq tiqjeq mae. Cawqcawq ghoe-awr aqcawq naeq-aer gar mrtaf-euq heu oeq jeq tiqjeq, oeqtiv tiqtiv mae. Nymq-mr heu oeq jeq oeqtiv-euq garkawv narhaq sher. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq maqdur-eu garkawv siqnya-awr, gar mrtaf mrjoer-eu heu tiqjeq hawr-eu, kuirlaf zaqkhav geuf-awr aqcawq naeq-aer gar mrtaf-euq heu, Kali aqdui-anr mrmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq gar bimr-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq gar mrle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr yeurkhof-eu gharduq kamq shir le-euq mae. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 45 lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrmyanr muiq-awr aqcawq naeq-aer gar mrtaf-eu-aq, smrmuiq navmaqtser tsawrmyanr muiq-eu jeq hawr-eu, smrmuiq muiq-eu jeq-anr nawr ya tsergeuf ngae, aqgeu jeq tsergeuf nmr. Smrmuiq muiq-eu jeq laq, maqngeur nar, tsawrmyanr muiq-eu jeq laq. Dawqdaq yawhuiq 22 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Aqgeu jeq-anr tsergeuf paq nga. Tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr tser-awq laer aer-eu mae. Smrmuiq irsaq laer maqbeu gar-eu tiqcanr jav mae. Aqjeq mirnae aernar, heu nyiq ghaq luf-anr Sanqpaq Miqyaer nae bae-euq mae. Nuima-anr noeqluf-eu deuq nar, shaqzanq-anr hawmawr-awr jawrdzeur nya mae. Aerkhawf, nuima-anr maqnoeq-eu deuq nar, nyiq pav nyiq sav-aer ir ghae-awr noeqlar ngae-aq, ghawqshaq shaq-aer yaghae-iq-eu mae. Smrmuiq muiq-awr tsawrmyanr dov-eu uqtaf, zir baw zir yanya ni Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, nuima nanqyurni taq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq ghoer-awr aqcawq naeq-aer gar mr taf-euq oeq jeq tiqjeq-aq, bafmaq bafmur-aer mr nar, mrkawr dzaeqnya-awr, mr khawf mrmyaq dzaeqnya-eu mae. Tsawrhaq nyiq ghaq gmr gar tiq ghaq taef navmaqtser gardanr coeqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq gm nar, gar yamyaq dzaeq mae. Teu uqtaf, tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir nar, aqjox-aer janr nmr. Gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-eu mirnae, shaqdui dui mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer panmaeq naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq mar-aq, aqjox-aer ghae-eu ta. Cawqcawq mar-aq, maqmyaq-a yawcuiv mae. Cawqcawq mar-aq, ghaq yalarni guiqlanq pyeufnaeq laf-eu mae. Cawqcawq mar-aq, aqdui-anr lavmuiq lavpoeq naeqlaf-eu mae. Cawqcawq mar-aq, sarjax yif-eu mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq cawqcawq mar-euq garkawv oeq jeq jav mae. Cawqcawq mar-aq, maqmyaq-a yawcuiv mae. Cawq kharngeur-eu yawqghaq navluf, cawqcawq mar maqngeur-a. Dawqdaq yawhuiq 18, yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, cawq kharngeur-eu dawqtawvluf yawghoer laer maqngeur-a. Aerkhawf, cawq yawmuiq yawghoer tiq ghaq, yawqha-euq maernmr navmaqtser tawq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq cawq muiq-eu cawqcawq mar aqsurghaq le. Cawqcawq mar-aq, ghaq yalar guiqlanq pyeufnaeq laf-eu mae. Aqdui mawf ngae, loq ngae, mawf-eu lof-aer mawf-eu jeq nawr maqaer maqsar khawf, siq-awr mawr-awr cawba naeqlaf-euq mae. Heulof-aer dur mae. Dawqtsov yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 12 lafkhoer aer-eu, yawgav gav ngae nyiq ghaq tiqkawv lof-aer yuf nar, yanlmr mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer yuf nar, yawqhar yawqha aqjox-aer lavlmr nya-eu, tiq ghaq taef-anr dawq ghaq nya khawf, nyiq ghaq gm gar maqdawq ghaq nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq arcav smq cav cav yif-anr maqgheu caev coer-a. Heu aermawf-eu jeq-aq, ghoer-eu cawqcawq mar jawr nar, aqgeu pawdzer dzaq-anr galar khawf ghaqler nya mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, tiq ghaq khov pyaeq geuf nar, tiq ghaq khov tov geuf laer aer-eu mae. Smr kuir-euq aqkuir-anr hawsher. Smr kuirluf tiq kuir tir kuir-anr cawba-awr daryif taq-euq mirnae, arnavni kan-eu jeq bafdav-eu khawf, yawsanr ghaq khanq maqlanr-aer mrdzaq nya-eu mae. Teugar dur mae. Cawqcawq mar laer aer-eu cawq-aq, tiq ghaq shaq-eu jeq tanqpuq nar, tiq ghaq cawbaf cawpi naeq-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, sarlar manqpaq jeqcawq jawr ngae, saqlar myavbir dzercawq maqjawr-a laer aer-eu mae. Heu-aq, cawq kharngeur-eu yawghoer maqngeur-eu deuq mae. Aqdir cawqcawq mar nar, sar ngae manqpaq jeqcawq jawr-eu lof-aer, saqlar ngae khawf myavbir dzercawq jawr-eu mae. Heudeuq-aq, marmar ni ghae-eu cawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq mar laer aer-eu aqdir cawqcawq mar pyeuf nar, tiq ghaq tirghaq-anr lavmuiq lavpoeq naeq-eu cawq mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu, bicmq aqbyanr yawghoer-aq, cuifyaer yawcawv maqtawq-a laer daqtaq-euq mae. Teulof-aer ghae-eu cawq-aq, shaqyanq-anr khawmawr-awr cawq-eu maqngeur-a. Yadzaq yadawr-eu jav ngae taef-aer ghoer-eu muiq-eu cawq pyeuf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 15 yawnyir 11 lafkhoer, Yeqsur heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq aqli nyiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, jeqjav aqda tiq ghaq pyeuf-eu mae. Tiqnan-aq, aqnyir ghaq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, ngaq-anr of-eu ngaq-euq jeqbir deuq nymq-mr nae ngaq-anr pavnaeq laf-awq laer shar ngae, aqda ghaq khawf, jeqjav aqda tiq ghaq mirnae aqyawf-euq aqli kharaer-eu lof-aer janrnaeq nya-eu mae. Aqli aqnyir ghaq-anr khar of-eu aqda nae laeqhmq taq-eu lof-aer pavnaeq-eu mae. Aqnyir ghaq aqyawf-anr khar of-eu pyurshuir deuq aqda-euq aqlaf-anr nae yaghaq jir ngaejawr-aq, aqyawf aqjox-aer mr-eu pyur aqjox-aer ymq-eu laer sharnoeq sharnoeq-aer jawr-awr, heulof-aer sharnoeq dov-euq mae. Ngar-aq, pyur jav-eu aqli tiq ghaq mirnae, nymq-mr-aq, ngar ngaq-euq nuinoeq geufnya lar-euq ngar tawr, ngar ngaq-euq pyur dawqtawvluf yurjir-awr pi-awr, ghawqmanrni kaq-eu mirkhanq-anr ir-awr, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq-awr, ngaq-euq pyurshuir heu ymq ymq-aer khar byawq khar moq-eu jeq mr-ir la? Ngaq-euq pyurshuir heu ymq dzae jir khawf, cawqcawq ghoer taq nar, ngar saqlar duq maqjav-ar laer noeq-awr, ghawqmanrni kaq-eu mirkhanq-anr ir ghae-awr, khardaef mawf-eu lof-aer yawqha nuikhanr tiqshir daef-awr, aqyawf nae khar pi ghae-eu pyurshuir dawqtawvluf sar-or laer ymq piq ymq byov jir-awr, tiq baf-iq maqanr ni jir ngaejawr, aqyawf-euq maeqnan caw tae caw tae-aer can-eu deuq, heughaq pyur tiq baf-iq maqpar anr ngar laer siqler ngaejawr, byaerdzae yaf-awr caev jir-euq mae. Nymq-mr povjawr-aq, aqli keuvli mq-anr khawr ngae mq, mir-anr khawr ngae mir-aer, shaq-eu maqaer jir caer-eu yawdui keuvle-awr yashaq saefle-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aertaq-euq lof-aer, aqli keuvli-anr keuvle-euq mae. Sar ngae manqpaq jiqcawq jawr-awr, shaq ngae myavbir dzercawq maqjawr-aer, aqyawf tiq ghaq taef-aer jerlar taq-awr shaq saef lef-eu mae. Arnavni shaq khawf, yawqha-euq mirkhanq-anr jawrlaw nmr-aq, maqgar dzaeq taef-a. Aqcawq-euq mirkhanq-anr jawr taq-awr shaq saef lef-eu mae. Aqyawf nae cawqcawq taq-euq cawq khoerdeuq, cawqcawq mar maqngeur mirnae mae. Cawq kharngeur-eu yawqghaq navluf cawq yawghoer maqngeur-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqli heughaq aqyawf saqlar ngae aqyawf-euq cawq-anr ghoe nya taef-a laer noeq-eu paq lawr. Aerkhawf, nymq-mr shaq-eu yawdui keuvle ngae, tiqjawr aqyawf-euq aqda-anr noeqmawr noeqdov ler duidui-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, aqli teulif-anr dur mae. Maqshaq maqzanq lar ngae-aq, Miqyaer-anr maqpov-a. Saflar zanqlar nar, Miqyaer-or, cawba ler-awq laer kur-eu mae, pov-eu mae. Ardzaeq dzeur nar, Miqyaer khawf aqjox-aer cawba nya nmr. Kov-ir taq-euq mirtsaq-anr uqyaer tiqbanq taef-aer yaer saeq naeq-aq, gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae, maqkeuv lar maqpyeuf lar minav-aer nae khanr khof taq-awq. Cawqcawq mar-aq, yawqha-anr lavmuiq lavpoeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq yawmuiq-aq, nawq-anr janrcoeq naeqlaf khawf yawmuiq mae. Aerkhawf, muir-eu tsawrhaq deuq nawq-euq bafpu-anr byacuf lar ngae, yawkhav khav-aer yanr-awq laer, Dawqdaq yawhuiq 27 yawnyir 6 lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Uqma daev ngae, byaqbyaq uir-anr maqhaw nanr khawf, maeqle suf le-euq maeqhu-aq, ghawqkhaq yawcoer coer-eu mae. Irkanr-anr byaer-awr caev byov-euq tsawrhaq, banq-anr garmanr yawkaq ghae-euq arjir yaq-anr dur-eu mae. Naqmaq hawr hawr-eu cir yawshaw jeq nawq-anr laqkhaq bi caer-awr, guv-eu gav-eu jeq nawq-euq nuima-anr shaqzanq bifnaf-eu mae. Nawq-euq cawqdeuq hawr-eu nawqda-euq cawqdeuq-anr taqngaer. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, nawq-euq maernmr-anr lafjeuq taqshar. Garmanr kaq gar jawr-eu nawq-euq maernmr navmaqtser, nawq-euq dawqpae jawr-eu cawqdeuq nawq-anr cawba naeqlaf nya mae. Ngaqli-or, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-awq. Ngar laqkhaq caer ma. Ngaq-anr jadoer mawf-eu tsawrhaq deuq-anr ngar ngaeqkhof tmrkhof naeq nya taef-a. Nuima-anr noeq-eu tsawrhaq, guv-eu gav-eu jeq keuvle gar hawmawr-awr yanrnya mae. Aerkhawf, nuima-anr maqnoeq-eu tsawrhaq nyiq pav-aer ir ghae-awr ghawqshar shaq-aer yaghae taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr-anr smr nae yasiq tav-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq tirghaq yajawr geuf taef-a. Tiq ghaq yasiq tiq ghaq yajawr geuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq mar pyeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-eu mae. Aqjeq keuvle khawf gaq-awr, aqjeq puqle mawrle khawf gaq-eu jeq maqpov maqpar lar-aer, maqbyaer dzaeni ngaeqghae dan teq-eu mae. Cawqcawq mar-aq, cawq yawmuiq-eu cawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, cawq yawmuiq yawghoer-aq, aryamq maqtser ni ghoer-eu gaq-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 17, yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq maernmr deuq-aq, shaqzanq caw pi-eu gharduq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawdoer-aq, iqdaeq iqcae lavmyaq-eu mae. Dawqsav sav khoeq-eu jeq nuima-anr lavghawq-eu mae. Khaiq-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq canq-anr maershuir shuir-awr, bicawv-ir-eu, biluf bisher-ir-eu garma-anr sheuqghae-eu mae. Teulof-aer ghae-eu cawq-aq, cawqcawq mar maqngeur-a. Yadzaq gar taef-aer sharnoeq-awr cawqcawq-eu cawq taef mae. Myavnuiv khov taev myawvmyawv-aer taev-eu tsawrhaq maqmuiq-eu jeq mr-eu laer sharsawr luf-awr, maeqluf caevtaeq-eu tsawrhaq yawhaiq jeq mr-eu laer ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr tsawrhaq zir baw-eu uqtaf, uqduq daefpyur-euq tsawrhaq yawshaef khanqsaer tiqjeq mae. Or dzeur nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghaqler nya-eu jeq navmaqtser muiq-awr, meuq meuq lan-aer deuvghaq nya-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu jeq-aq, aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq muiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, tsawrhaqzaq-euq nuima heusiq arnavni ghae-eu nga. Meuq-anr deuvghaq-euq mirkhanq-anr deuvghaq-euq maqkhav laer aer-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr ghaqler-eu-aq, teunav maqtser khavjaeq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu-aq, muiqdzaeq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq nuima heusiq arnavni doer-awr arnavni dof-eu nuima pyeuf-eu nga. Teubaqda nae, aqdui cawq cawq ghoer yif-eu cawq cawqmar cawq pyeuf-eu-aq, yawawq awq laer maqngeur-a. Aqcawq pyeuf-eu khawf nawr maqpyeuf, nawr pyeuf-eu khawf aqcawq maqpyeuf nar, ngar dzaeq khavjaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq cawq cawqmar pyeuf-eu garkawv nawr noeqtaq ma laq? Aqdir aqmar cawq cawqmar pyeuf-eu nawq-euq cawq cawqmar pyeuf-eu ghaq aqsur ghaq-a. Yawmuiq-eu cawq Yeqsur mae. Yeqsur-aq, yawmuiq-eu yawr gaqnya-eu aqdui-euq cawq cawqmar pyeuf-eu mae. Aqjox-aer pyeuf ta laer aernar, Yeqsur maqngeur nar, yawqha-euq cawq gharduq shirdan peuq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teubaqda nae, Yeqsur tiq ghaq taef-aer muiq-eu cawq cawqmar pyeuf-awr, nawq-euq gharduq shirdan naeqlaf-eu cawq mae. Aerkhawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaq myaqmyaq ni muiq-eu cawq cawqmar pyeuf-eu Yeqsur-anr maqsiq duq nya-aer, khaqyeu naef naeq-aer cawqcawq-awr, naef guqjaq lar gar guvguv-aer lawrpir shaerpir luf-eu mae. Naef-aq, nawq-anr gaq-eu cawq maqngeur-a. Nawq-anr guqjaq guqdawr-awr, nawq-anr muir-awr, nawq-anr maqmuiq maqjaq-eu garma-anr sheuqghae-eu ghaq mae. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 29 lafkhoer aer-eu, khaqyeu naef deuq tsawrhaqzaq deuq-anr maershuir shuir-awr, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu garma-anr sheuqghae-awr bicawv-ir-awr, biluf bisher-ir-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq naef-anr byaer-awr, nawq-anr gaq-eu yawmuiq-eu cawq Yeqsur naeq-aer cawqcawq lar-awq. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 14 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr mr nar, nawmaf ngaq-euq cawq pyeuf-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Ngar nawmaf-anr yaqkhav laer maqkur ni, cawq laer kur ma laer aer-eu mae. Teumirnae, yawmuiq-eu cawq Yeqsur-anr pov-awq de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur Noeqshaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq sher ghawr. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer banqhuiq Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf ghawr-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.